Nuh waan eat nothing, pure water. And him a seh him a feel some pain. Yeah. Yeah, so. Inna him tummy. Yeah, medication did done, yuh know. Him a feel some pain in deh, so mi a seh, so yuh haffi eat, and him eat. Sunday morning, mi go over deh. Mi seh, bwoy, true, a no movement now. Fi carry a doctor, mi haffi carry Sunday evening. 'Cause so Sunday night, mi just carry him a public. Carry him a public, man, him seh dat admission, dem a admit him and dem ting deh. Mi bawl, di doctor seh him bawl fi mi whole time. Well, mi nah go up wid her and start cuss him bad out. Yeah, yeah. Go down deh yesterday morning, carry him towel and him ting dem. Yeah. And him a tek di drip. And mi seh, "Stool, mi a go up now, yuh know." Mi seh, Yeah, him nuh waan yuh go. Come out, by mi reach up and come out a di taxi, mi hear di phone ring. Doctor seh, "Mi see mi can spare 5 minutes more." Mi seh, "I must dead, him dead now." And go back to di third star. Just so. Miss him, man. So Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem waan mi fail. Waan mi pop down and lose mi faith. Dem nuh waan hear mi mother drink sorry. Yeah, yeah, so, bwoy, it's another sad news again, yuh know, it's really another sad news again for Stoolo. Yuh know, Stoolo have been passed away, yuh know, I don't know what's going on, it's another sad news again, we just lose another loved one from the program, yuh know, Stoolo. Yuh know, Stoolo where Ermi been taking care of. Most of you know Stoolo, most of the new viewers dem, I think, don't know nothing yet about Stoolo. So Stoolo now has been passed away. It's really, really sad to say, boys. But I'm gonna get some more information from Ermin to find out what's happened, yuh know, because I didn't even know that Stoolo is sick. So I never really know he was sick as well. So I need to find out. Stay tuned, and we're gonna keep you up to date with Stoolo. Yuh know, it's really sad to know that Stoolo has passed away. Sad, sad, sad. Remember him face, man. Dat mi a tell yuh seh when yuh come now, yuh a realize seh, oh, a Stoolo, man. Yeah. We ever walk pon Coliseum Drive and go a match, man. Yeah, always hear him out when him come on to match time. Although Yeah, 'cause mi a seh, but once yuh hold di faith, yuh know, yuh buss yuh parrot, things will happen. Yuh see mi? Yuh haffi just go and hold it tight. Go and hold di faith, man. Well, yeah, man. Every likkle thing. A from when yuh a wheelchair, yeah? A who design it? Stoolo get a new look over. Go and relax. We a go and give yuh house a new look, yuh know. Yuh waan come out here morning time? Yeah. TV when him seh him nuh watch fi how much years. Oh, Stoolo seh him watch TV fi years. Years. Yeah. One did up there, him seh. Stoolo. Yeah. It's a great look in here. How yuh a gwaan yah, Stoolo? Fresh. Eh? Yuh look so fresh. How yuh a gwaan? Inna di outside here. Yeah. Eh? Inna di outside here, tek some breeze. Oh, yeah. Yeah, come on. But when di man dem come, wi a deh downstairs, yuh know? Yeah, good. Stacy. And what? Good luck. Big up Stacy and all donors. Yeah, Stoolo, come. Big up Stacy. Stacy, very much. Yeah. I watch TV now. Yeah. How long now yuh nuh watch TV? Yeah, 3 year on. 3 year on. And Stacy mek it possible. Seh give thanks, Stacy, mi nah lie. Big up yuhself, Stacy. Much respect. Stoolo cyaan tek him eye off di TV already. See it deh. Him gone, him gone in a moment. No, it's Tony. It's Tony provide di meal, yuh know. Tony. Thank you, Mister Tony and Miss Tony. Yeah, it's Tony from the UK. Oh, thank you, Tony from UK. Yeah, man. I mean, let's see. Yeah. So Tony provide di meal fi di elderlies dem, yeah? Yeah. Thanks, Tony, for this meal for Stoolo. Thank you very much. Alright then. I mean. Wah gwaan, yuh know. Wah gwaan. Yeah, yuh know. Bwoy, mi a hear some sad news, star. Yeah, man, Stoolo, man. Weh tell mi weh deh so mi and him teddy bear, man. Stoolo seh it's really sad fi find out seh bwoy Stoolo is passed away, 'cause mi hear dat. Hospital Sunday. 'Cause him nah eat from Sunday morning, him nuh waan tek nothing. Mi a seh, "Stoolo, yuh nuh waan tek nothing, mi know yuh love mi." Mi haffi a force him fi eat, only pure water him waan drink from Sunday. Pure water? Pure water him a ask for. Because yuh come, when yuh come check mi fi di Pampers dem, yuh come check. Saturday. Yeah. Saturday night. Saturday night. Yeah, and go over deh. But him eat dem time deh, but Sunday him nuh waan eat nothing, pure water. And him a seh him a feel some pain. Yeah. Yeah, so. Yeah, him tummy. Yeah, medication did done, yuh know. Him a feel some pain in deh, so mi a seh, Stoolo, yuh haffi eat, and him eat. Sunday morning, mi go over deh. Mi seh, "Bwoy, true, a no movement now. Fi carry a doctor, mi haffi carry Sunday evening." 'Cause so Sunday night, mi just carry him a public. Carry him a public, man. Him seh dat admission, dem a admit him and dem ting deh. Mi bawl, di doctor seh him bawl fi mi whole time. Well, mi a go up wid her and start cuss him bad out. Yeah, yeah. Go down deh yesterday morning, carry him towel and him ting dem. Yeah. And mi a tek di drip. And mi seh, "Stoolo, mi a go up now, yuh know." Mi seh, "Mm." Him nuh waan yuh go. Come out, by mi reach up and come out a di taxi, mi hear di phone ring. Doctor seh, "Mi see mi can spare yuh 5 minutes more." Mi seh, "Must dead, him dead now." And go back to di dead, star. Just so. Miss him, man. So wah dem a seh cause dat? No, dem a seh mi haffi go come, dem will call mi when dem ready. Di autopsy? Yeah. Dem a autopsy. So, him did seems weak to yuh? Him did get more weak or what? No, but yuh know seh through him medication, di doctor did tell mi fi carry him a Justin seh, yuh know, dat a fi ever keep on buying. But through him did have di infective. Oh, him have di inside and di infective wid di worm, wid di Oh, so dat did mek him infected? Yeah, di worm through did eat him out and ting. That's why I seh, all di while dem try gi mi anything, mi ever try fi go get him medication fast. Okay. I mi never know seh it gone so bad, infected inside. Infected. From time we go down a di doctor, man, and dem seh we nuh fi out a it no time. So I get it, man. So anytime him nuh have no pill, him hurt him. Belly hurt him. And a because there's no movement, why never end up have di pill, yuh seh? Yuh buy him pill when yuh gi mi di last time, but di pill finish, 'cause yuh know seh a 6 day, 6 time, him haffi tek it four time a day. And ting. Mi seh mi a feel di pain, so mi seh, bwoy, mi a carry yuh away today, yuh know, mi nah mek yuh stay no longer. Yeah. Miss him, man, trust me. I must, man. I'm a tell yuh di view. Cassandra call her country and tell her, like a drop, she drop di phone and start. What? Cassandra. Yeah, 'cause she a go she tek him like seh her grandfather. Anything she tell Stool, him nah tell it to mi back, yuh know. Yeah, 'cause even she a go feel it more, yuh know. Feel it. Yuh know, 'cause she always. When time up and down fi see him, mi waan come go see him yesterday, mi seh, yuh cyaan come fi see him. 'Cause she still a country, right? Yeah, she down wid mi daughter. Yeah. Police dem seh fi mek she go and stay down deh. Man, she deh so she over deh so, yuh know. Yeah. Yeah, 'cause mi did have a laptop fi her weh someone did send. Yeah. So mi waan wait when she come, mi can give her di laptop. So she will come up here one time when mi a look bout Stool, yuh know. Yeah. Look, and funeral parlor, we mi go check likkle while and ting when mi do all a work, yuh know. Oh, yuh go check pon funeral parlor? Yeah, mi and dem did a talk likkle while. Okay. Bwoy, mi a tell yuh, dis must move yuh, right? Mi nah lie. No, mi a tell yuh. Must move yuh. And when mi go over deh dis morning, I know seh mother carry over him likkle tea and Yeah. Carry over him likkle food and yeah, 'cause bwoy, mi a tell yuh, one time mi hear, mi a like, I couldn't even believe. And a him gi all di doctor him age and everything, yuh know. Everything. 20, when him born and di year and ting, everything, him talk good dem time and tell dem everything. So that's what I seh, really. So when time yuh da, when yuh leave, yeah, and yuh tell him seh yuh a leave, and him seh, mm-hmm. Yuh never have no doubt anything like that. Mm-mm, 'cause him did have on di drip too, yuh know. No, I seh, yuh know. All di while dem tell mi seh anytime mi carry him go hospital, him a go dead, yuh know. Dat him tell yuh? All di while. Yeah. Anytime mi carry him go hospital, him a go dead. Stool, yuh know who a go, yuh know who a go feel it even more? Stacy. Stacy from di UK. I know. Yeah, mi haffi bury him still. Anyway yuh tek him, mi haffi bury him. Mi haffi gi him a funeral. Yeah, yeah, yuh have to. Man a di worst. Yeah, yeah. Yuh haffi gi him a funeral still. And mi tell yuh seh she a go feel it, man. Stacy from di UK and Makeup by Michelle as well. Dat him tell mi yesterday. Yeah. Unknown, yeah. Unknown, yeah. So, yeah. Yeah. And well, most a di donors dem a go feel it because yuh know that through dem Stool been on di program for like over a year now. Like, it's been in most 1 year and 5 months mi out deh, yuh know. Yeah. And unu come on pon di program, I check seh yuh deh 1 year and odd wid wi. And mi look inna di paper di first time when yuh gi mi and mi write it, have it write down and Yeah. come down, mi seh, "It's a 1 year and odd." A 1 year and odd, man. 1 year and odd wi gone now, man, 'cause wi do anniversary one day, 1 year anniversary, so it's been a long while. So a lot of people know him, yuh know, and see him condition. And mi a tell yuh, it a come quite surprising to everybody right now because yuh have, first yuh have Dolly, then yuh have Raquel, and yuh have Joy. Miss Joy. Dat somebody a seh, yuh know, and dem a count over deh dis morning, seh a now Stool. And dat dem a seh, yuh know, dat a girl see mi a jungle and a seh dis morning. Mm-hmm. And now Stool and di elder dem as well. Mm-hmm. Yuh know, well, Raquel, and Raquel is young. 65. 65. I know, bwoy, mi haffi understand. 24th of July him born. Yeah. Bwoy, everything just come as quite a surprise to right now to anybody at all, man. Because di deaths dem is like, it's unexplainable, yuh know, behind di other. Yuh know, yuh can't even question God work sometimes. Bwoy, yuh can't question him. Can't question God work. Mi nah lie, but it a go touch a lot of people if yuh know seh, yo, it's another one as well, just pass, yuh know. I would him up and down wid body cat, wid fi granny tell Dolly. Last. Miss Dolly. I would Stool auntie dead too, yuh know, Miss Phyllis over here, dem find inna di house dead. Miss Walters. Yeah. Yeah, she bury already. Bury already. Jah Jah. Right. And so Stooley family dem, dem nuh contact yuh? No, from di one time inna last year, mi see one a dem come up deh. Dem never come back up deh. Never come back up? No, sir. Last year. Last year dat. Yeah, early time. December. December. And from di, seh dem almost a year now. Christmas in a come gi him, and from dat dem never come back. All dem get, we a call dem, nobody hear voice now. That's almost a year now. So basically now, so everything now left pon yuh now. No, everything now left pon yuh. More voice, pure voice message mi a get from dem. Wow, dem always seh when it rains, when it rains. Dante tell mi seh, likkle come on. Yeah, 'cause when mi hear mi, dem seh come check yuh, 'cause mi just arrive. Yuh know, dem always seh when it rains, sometime it pours, yuh know. Yuh know, and yuh look pon it and yuh never know. Like, yuh never expect when time death a come, because yuh never expect it a come that soon, when yuh least expect it. Yuh know, least. Very terrible, man, inna here, man. Very terrible. Mi haffi hold mi head and mi a seh, "Yo, what this again?" Poor. No time. No time. And mi know seh if him really sick bad, yuh seh, "Kino, yuh know seh Stooley over so sick bad." Yeah, but remember seh mi and him a talk and him, yeah, him full a Sunday, him nuh waan tek nothing Sunday. 'Cause mi woulda fly weh wid him go inna hospital. Sunday though. No, yeah, if him did sick from dem time, mi woulda fly weh wid him go inna hospital. Okay. And mi and one girl from Rema and one next girl from Jungle carry him from upstairs. And nuh nobody fi carry him down, all three a wi carry him down and mi call one cameraman name Marky. Marky carry him away. Seh, him not even a charge mi. Yeah, yeah. A Stooley dat. Yeah, yeah, yeah. When mi go inna carry him still a cuss bad word. Stooley. Yuh see, but him a leave out, him still full a energy, same way then, on his way. Cuss bad word like Sparky dem. A pure water him want. And juice, no food. No food. 'Cause maybe him nuh have appetite fi eat. Yeah, no food, pure water. Him only can drink. Only can drink. Boy, oh boy, Remy, just go on hold strong, man. Just go on hold strong. And, yuh know, if anything come up, yuh know, anyone trying to reach out, same way towards him, yuh know, towards the funeral, yuh know, we a keep yuh up to date with anything weh a gwaan. Because, yuh know, in times like these, we need each other to see what we can try to pull and support each other we can, yuh know. Yeah. So, it a really rough now, yuh know, because through everything weh a gwaan on the outside, the pandemics, the corona, so sometimes things just happen when time people not even on dem right feet at the minute, yuh know. Yeah. 'Cause financially, yuh know, some people ain't working, or can get the support weh dem really want, yuh know, 'cause yuh know seh yuh really need some support, so, yuh know, we just wanna keep a finger crossed, yuh know, and pray and hope we can get some form of help, yuh know, so we just wanna highlight the people dem so dem can really get another sad news again, which is, I wasn't looking forward to putting out more sad news after not even a week ago, yuh know, literally 2 weeks. But I'll keep yuh up to date, and when Cassandra come, yuh can mek mi know as well too, so mi can give her some bit, yeah? Alright then, so take care. In there. That's why I said grab it. Grab it. Grab it, no? Yeah. Stand in there and no food. Lady, how much grab yuh want? Look inna one a di room here, lady. Come look, lady. Come pass now. Wait, no, lady. Mi a get yuh. Yes, sir. Where yuh, sir? No, mi haffi look pon di whole one. Oh, either. Oh, that's where they go. Di whole lot a cars, yeah. Mi stop, mi bring him up. Bring it up. Mi bring it up. Oh, okay. How far him a bring it up? Joe, Joe, ask Joe. Joe, how far him a cast it come up to? From di ground, from di spot it is deh, a 18 inches it will come. So it a do di cast out somewhere it come out. So we just level off di top. Oh, that's not him weh a do. Yeah, yeah. Whole heap a material. We a catch from down deh so. Yeah. But down deh so full out enough. So and full up back deh, full up downstairs and try to Nah go above dat. Yeah, go on top of it. Go on top of dat. Can go up on top of dat? Yeah, man. Yeah, place it deh same way. So if yuh want more deh, look pon di material weh in deh. Yeah, I want more gravel and sand, man. Go on, hold on, man. We a carry, but why yuh carry over dis gravel and sand dis? Yeah, we a move dis. Dis we seh mi want yuh move first before we a carry. Still a go want more same way. We nah, must about three or four barrel we a put on. Put over dis now. Five barrel. Yeah, but mi a talk about one barrel. So, see deh. A just one barrel dis. I would have one or two barrel dis. So mi a seh we nah bring in about. And dat mi a seh, 'cause we a bring in, but yuh scrape over dis first. Bring in about two more barrel now. All right. A gravel. Have to trouble dat now. Load it, we a carry. We go and show us something else. So still not enough yet. We come from now. Yeah. Di top here flashing. Wall haffi stick. See di paper, Tarpey get another roast. Yes, a Tarpey. Yeah, look a small food, you know. Tarpey get another food. So yuh see seh I'm not lying. And Tarpey tell dem seh before yuh couldn't flash. Tarpey couldn't flash before, and now Tarpey a flash. And it's di second job mi see yuh get. Second job, yeah. Yes, yes. Second job, Tarpey. Second job, you know. So imagine if yuh never learn di trade. Eh? Sure, sure, mi trade. Suppose yuh never learn it. Yeah, sure, mi trade. See di people. Yeah, man. Tarpey deh yah put in some flash and get a next job. I know before Tarpey couldn't even do dis. And look at it now. Beautiful, mi. Look at Tarpey now. Beautiful, dada. Yeah, yeah, boy, di teacher, di teacher haffi feel proud, yuh know. Proud, and mi, mi teacher feel proud. Yeah, man. Yeah, sure. All about you, di teacher feel proud, yuh know. Of course. So yuh know, yeah, man. Tarpey get another job. And boy, mi nah lie, mi happy fi dat. Yeah, weh yuh seh can buy some more mackerel? Yes, I am. One dozen and more. One dozen more. And rice and dem ting, and flour and everything, and grocery. One dozen more mackerel, dada. Grocery stock up. One dozen more mackerel, dada. Yuh know seh yuh have food. And I see it again, your own a sweat. Yes, I am. And do dis again. Yeah. Dream team, man. Everything, man. Dream team. All a dis a weh yuh learn from Baja. All a dis a teacher, dada. And yuh, mi teacher. Yuh inspire mi too. Almighty, man, see deh. And true yuh a man, yuh know. Yuh passionate about learning, yuh know. Yeah. Yuh want fi learn. All about dat, yuh know. Yeah. All about dat, dada. Yuh learn something, yuh know. Yeah. So eventually, yuh know. Yeah, 'cause eventually, I mean, it a benefit. Of course. 'Cause yuh a benefit now. Yeah. Yuh know, yuh can put on a meal. Learn it. All right. A whole heap more fi learn by teacher. All right. Take a little time, yuh know. So yuh know, with people seeing yuh do dis now, yuh know seh a more job a come through, yuh know. Yeah, man. 'Cause dem see weh Tarpey learn and see weh him a put out now. Yeah, man. Flash off a wall right now, him get fi finish off. Quick and fast. Quick and fast. Yeah, rub from di side with mi team member dem, yeah. Yeah, let's go on do di right thing, man. Let's go on to put in di work, man. Meanwhile, dem a put in. A small phone. Soon get big phone. So mi nah fi pass di material gi yuh, Snoop. Soon get big phone. Is it a small one, dis? Yeah, small phone dis, man. Jerem seh pon di next trip, man, bring yuh in. Yeah, small fool. Yeah, small fool. Yeah, him nah kill nobody, no? Yeah, mi nah kill, mi kill small genius, man. No, tek a likkle small fool. Small fool, yuh know? Yeah. I waan tell yuh seh nothing inna di fool neither, yuh know. So di people a watch di program and dem seh Tall P, yuh know? Yeah. Come Tall P, mek mi give yuh a run, yuh know? Yeah, 'cause dem see yuh have to put in di work, man. Dem can do it, yuh see? Yeah. Yeah, man. Promote yuh own skills right now. Skills, yuh know. Yeah. Roast. Man deh haffi learn. Of course, yuh haffi learn. All right, Tall P, gwaan do di maths. Oops. Just a line there. Yeah, put material come to that. Eh? Eh, it want more. Yeah. Come in now, get some more. Mi just go and run till, yuh know. When yuh tired now, just mek a change. Go on, man, man, go and load it. Him seh, man, send mi in. Yuh waan spend it all. I got him tell mi. Man nah fool yuh up, Jella. Sorry, my Jenna. Man nuh waan load yuh up too much, Jenna. Magical. Yuh can come out here, sir. Thumper, mi waan yuh sell mi a jelly too, yuh know, Thumper. I like, watch that. Shoot up that one there. Nah, man, I check out my Down here so? Down here so? Oh, that's why mi ask if I some. Oh. I can't go that way there. Di painter come out and hug up di cement. Like, come like yuh can't drive, star. Give man space so we can come through. Bend up and bend up, man. I seh it name, yuh know. Yeah, lift up and lift up. Bend up, bend up. Bend up, man, right. Spread it out. No, dem nah. Daddy, we nah leave no black in, just di cast we a cast. Yeah, that's what I say. We nuh leave no whole heap a thing. Ball two bag a cement. Two bag a cement can cast one and cast, yuh know, man. Both a sand that now go lose, yuh know. Two bag a cement. One bag a cement can cast one and cast. Two. A yuh, let mi seh, a yuh a steer di boat, yuh know. A yuh must know how much yuh want, yuh know. 'Cause barge nuh deh here, so yuh know seh a yuh a steer di ship. No, no. Yeah, mi chop it and mi look pon it and mi taste it. Oi, wait. Serious. I go down a town, then I give one a jelly, yuh know. A man tell mi seh it nuh good from morning. Seh, yeah, man, it good, man. Yuh know what I mean? Watch ya now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better